ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da iti Hongkong da ita, mare. Imbag man. Adda ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Addan tumet, mare. Kanon tupay ngay, mare. Amangan no puraw tuntiwak. Saan pa'y anapasamak dayta. Saan ka amaawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Adda ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamat ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di ta awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakapapal man dagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ina? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamat amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos ngagpaiso, ngam di namot may paay dagiti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayon apagyamanam dayta iti Diyos. Ngamen, saan kayo mo't nga agbisbisay? Saan ka di katapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldom. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas iskan na banag. Naksayan tainggatangak ni Noli iti sang kairangrang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnodo kagim matang. Mabalin pa'y magdi sapatos na. Daan ka nung nga roden. Namin ado ka nung imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikamon diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikamon da. Ay na, bakit? Saan ka kumamakiin nartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta idaam artapan? Taad da mangipaw-paw iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan. Basta da kumamot mako na nga alikamon dito'y balay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagita laeng, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingka man bulodon tay plan sa daninang mga anje, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Mabainak ka kanayon na mapan bumulod. Ni, anya ko mati kabain mo? Saan mo mo't akanan ti bulodom? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay nanginauna iti plancha aya. Adda nga rod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon niyo amin nga usaray. Saan ka di amabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Ingkakit din. Mabainak. Umayak man, ninang. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam? Ay, ni, madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Ado pa'y matipaplansya tanaurnungan nak. Ay, agsublikan tulangan inton malamuan. Uni na, uno saan, ibagak anadadaal, tapno di na umay pabulod manan. Saan abarok? Maditi agulbod. Mga numadadaal nga agpaiso. Ay, kasta ka din, ninang. Sige nga rod, inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plansa, Noli. Madamang agplan-plancha ni ninang, mami. Agsubli ak kano numalam. Sapay aramaton ni daddy minton madamdama ti plansa ag akawas na. Di yung amin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibadunan oray sana na plancha. Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na. Anya nga ti pagplanchayo. Ingka bumulod iti sabali ak aruba. Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito tiyandaan, nana. Day, apay. Adda importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbir ngas da iti anak yu ni Florence. Ha,
Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod na. Dayta ti birngas ti anak yo. Saan ka di makagatang itibukod na nga alikaman? Ay, jakman ammo, iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dumngag. Rumbang laang nana, kababain ti kasding aramid na, agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laangan ti di na binulod nana. Alaam da ito ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano a binulod. Asino mat tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong man iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti mading nga aramid mo. Angam sikapay ti masuron. Pudnumot nga mahin nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti pada da a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga atidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti ka opisinaak. Umay da inton Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga manugot ka? Busy ak iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan laang mat. Takasangay ko kat nga rod. Ha? Ni, anya ka diti petsan inton Domingo? Jakpay kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, day takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol nga agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldom, ado pa'y ti maibawas. Anya launay ayat ti ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw atin dagiti banag, asaan mo mat amagaw at. Tapno laang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot ano dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko inton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul na pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manon ti adado, nanang. Lalaki ka dilaang dagiti umay. Ada pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol amang isagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno da kaduak nga agluto kan agisagana, nanang. Sigurado makalding tipulutan tayo to pray. Ay katariglado. Adamat ta impapastor ko akalding. Ay, alak to mo ta imported nga anak ng balay. Ado da jay kahit. Uy. Sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Apo, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to inton Domingo. Sigurado bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katun Danag mo lakit din aya. Dakkel ti kalding ama isakripisyo ko naman. Ay, apo, unay ka tamay sakripisyon. Nakaumay ka matmare. Anya ka diti may paikokan ka. Nakitak namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare. Ay, jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare. Uwan, mare. Mabalin ka di abuludan? Anya? Buludan ti mabuong apitsar? Ay, mabuong dayjay. Pangusaram ka di, mare. Agkasangay namin nilakay ko inton Domingo. Umay dagiti ka opisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan mare. Imbaga ano saan amagasgas, mare. Amumat, antigaw kan mabuong dayjay apitsar. Di ka agdanag, mare. Alwadak to. Basta ikarim asaan amagasgasan, mare. Uwan, mare, ikarik. Apaman amalpas ti pasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, sorry. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. Florence! Si kakadidaytan?
Lourdes? Kasla saan ka abim makat Balasang ka kadipay? Ay na, adan talong anak ko. Sige, manamat ng anak mo? Adamat ng talo. Jesus, kasabalasang ka pa'y laang iti itsurang. Imbag man. Ibagak kan ka ti sekreto. Tapno saan abo makat adagos ti itsurang. Inawis mon sa mo't jay sigod akadalam akasangsangpet na. Anaggapo ija Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ija Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko Ay pasaray kadwampay ide amapan ija balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga inted na ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak na aglang nga abakot. Ay, no awanan pangalaam inton maibos. Ay, agsublimot lang itisigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, tainton mangrugi nga agkurot-rot ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napinta sa klata, nanang. Ay, sabalilat ta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgam. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapol dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang. Adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pay laeng na i-display kon dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayan. Masiguradong adayawan dati kinapintas ti pixer. Inakon. Ne, ada kamot gayaman, gayam. Agtugaw ka pa ya. Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga nalaki jay Spain. Ha? Ada kastoy a pixer mo, gayam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managapal, managimbubukod, ken managbulod ni Florence nga asawa ni Isidro. Ididandanin madanon ti kasangay ni Isidro. Insaganaan ni Florence, babaan kadagiti panagbulod na, kadagiti nanginginang alikaman, tapno agparang, anapipintas dagiti alikaman na, amausar iti kaldawan ti pasken. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan, ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Masiguradong adayawan dati kinapintas ti pixer. Hinakon. Ada kamot gayaman gayam. Agtugaw ka pa ya. Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga nalaki jay Spain. Ha? Ada kastoy a pixer mo gayam? Wan, gayam. Insangpot ko iti naodya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta pitser? Ha? Naira na la siguro gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti pa nagkasangay na. Mami, nabartag dagiti ka opisinaan ni Daddy. Bayam ida anak, agawid danto dagitan. Nag-aawid ang dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartag. Agawid danto no mamunawan da. Agdungdung sada nga minan kat. Aduman ang ti isubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture.
Ang daduma pa'y. Saan ka kadi anatagari anak ko? Amang ano da makang mag-abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan naman manda binulod yun, tinus usaryo dito balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko ah. Manang Lourdes! Sika ka di data? Imbag man ta mabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kun kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Angam, adaman damagak. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jakam mo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan adakas ti bumulod? Nulakat ammo nga isubli. Agyaman iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agi subli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagita abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagita abulod? Agi subli kayo kit din. Agim pedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmat. Di ka pa'y makagatang iti naimas matataraon. Kasi dagiti ubing. Agsidata yun to ka di, no magatang ko ti kayat ko agatangan. Well, saan adakas tagimpen? Ngamno imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang ref mi. Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan teref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan amabalen? Syakit de nga ref na ti umay makiref? Alamot dun nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaan nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparef yo. Saan ko pa'y ngarod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang. Na, di pa'y awanan ti karga to'y aparador anang alaam. Basta, una pa'y dagiti daddu maabulod, nanang. Apa di ka makain na? Tay ngarod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya, kasano na pasamak tayta? Apay ngamin, adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukisti sabay di dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Kasano pa'y itadaytan? Awan siguro tikas di amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Ay, sigurado lakit di. Anangina day ta aklase ti pitcher ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta Ay, gastos man ang dayto eh. Inanusam lakuman nga inusar dagiti simple di tang alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kami mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pitser nga inusar da edi kasangay nila kay na? Kasta nga rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kanu nagbiro ket iti pitser. Natinag sa kanu ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day tiyay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Apil nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano ada masarakan dakas jay a picture. Naggapoy jay hongkong day jay. Ipabayad mo na no awan masarakan da kas jay. Nakasarakan nyo mutlang itikas jay a pitser ngay. Iti balay tinaggapo iti Hong Kong, nanang. Ha. Imbag lakit din ta nagbayat anang ilako. Isu na lang ta nagngina. Ay, naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adi na oras. Anya nga rod ngay, nanang. Alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangipalastog iti saan mo mat ako kwa. Ay, man-mano kamot a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanyak, nanang. Si kaman lang ti makaam mo.
Ay, bukod mo apanirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umnaw. Isublik mo ti bulbuludak. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulawd. Oray man umatidog ti dila da nga chismis. Awan bibiyang ko. Kada kumamanan kas dya kasangay, paray. Nay, apay kumangawan ngay. Into nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Ay, di mo sama ang mutay kunada ana imas ti libre, ngam ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Agam, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan la napait? Basol, kunam gidi Nole, napanan ni mamem. Diyak mo ngem, ibabaw nak abumulod iti batya. Ano na tibat siya? Saan ka ding adabat siya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Ay, naintinam. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro ba ni mami No ibaon nak amapan bumulod, mababain na. Agungot tumat no jak mapan. Gayam! Imbag man, tayo may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gayam? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga ruad. Ija matan tinakitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Ay, bak nang ngarod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngam, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gayam. Kasando ti papan mo ijay Spain. Nag-training ak lang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Iti pa'y sabali a pagilyan. Idi adag ka sa pulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na. Nasukatan ka din ni mamim tinabuong na abulod na barong. Wala na. Naggapo iti balay dayjay. Kaya naggapo ka ni Hong Kong. Imbag ano agpada tinaggapoy jay Hong Kong kan ti binulod na. Jak amo Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng abarong. Apay akas din ni mamim, agbubulod. Ay, damagan yung token ko nana. Jak amo ti sungbat ti saludsudyo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday taken ko Ay, saan mo nga idandano na, ang mga no agungot? Apay nga rin yung baganyo kanyak nana. Ibagak atap na muna. Inakon! Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Dangag ko ti saritaan yu iti inaanak ko. Ay, kwa. Kayat ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mary Florence tinang ibagaam. Isumat laang ano idanon na. Abang ano sa bali ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Apay ko mga agriri, kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain iti kas jay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo tapno di kagbulbulod. Sino tinangibagakan kay ti kasta at tirik-tirik ti dila na? Nalipatak tinagan na. Hanggang may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinangibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kayat akaungat ka. Kwa? Di mo tiri-tiri na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay. Ni... Diyan nga wawagan da iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo na dyan babae? Ay, agoray ka man. Ha? Oy! Papa na, mami! Day,
Apay akas ti Jarmo. Kaslada ka apam. Mapan ko man rautan day jay chismo sabihin niya. Di ka man, Florence. Kaya't mo ka di nga ikanda ka manan iti sa bali abernas. Ni, anya ko maabernas, nanang. Ay, kaya't mo ka di nga awagan da ka iti apapera, wano kibor. Ay, masapon nga ipapas ko ti ungot ko iti day jay chismosa. Dita kay... Ay, saan anak ko? Agsubli ka ditaw. Na, di na kun intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko. Isakit ka. Yak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubulodak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ah? Ay, kwa? Awan. Matlagayam. Apay nga rod ang makibibiyang kangay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga aging didiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir nga sdakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanya, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibyangan? Imbagak laang tirumbeng nga aramidam. Intun kwan, tiniritir kon day tadhilam. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naangay ti kasangay ni Isidro, kat idinalpas ti paskan, nabuong tinangina a pitcher, a binulod ni Florence. Kapilitan nga rod a nagbirok da, iti isukat da. Masayangan unay ni Florence, tanangina ti pananggatang da, iti nasao a pitcher. Iti may sangal daw, rinaut ni Florence ni Bitinya, gapo iti kinatsismusa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No anyaman ti birngas da kanya, awan bibiyang mo. Saan ko abibyangan? Imbagak laang tirumbeng nga aramidam. Tiritirot day tagdilam makita. Dasam! Apay ti kunam. Di katutupan si kang agbubulod. Na, agkuray ka man. Pungutan ka man langan. Anay ko! Adrimati ko! Anay ko, sisikat ko. Ibatang ibuok ko no di mo kaya't nga iwalagas ka! Padasan na nga iwalagas. Padasan gaya ma! Itong baka man langan! Anay ko, batan. Nasa kayo! Umay ka kadipay rumaot! Silang agbubulod ka na tangsit! Ha? Apay akas ta teacher mami. Nakaruglugit ka. Ala, kusok-kusok ti buhok mo akas lagarami. Ayok tayo di abitin niya. Impungot ko. Ngam, intumbanak sanak sinakayan. Kunak namin asan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti lugas-lugas na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw tayo di babae? Nalaing pa iti wrestling. Ay, Saan ka ngamin na mapanrumaraot? Arubayan da pa mismo. adon to aldaw na kanyak tayo di asalawasaw. Anya man ti aramida mami. Ang mga nusika man ti parigaton na. Nautbalan sa klaang. Iso na sa kayanak. Ala, Ngam inton maminsan. Jakton ipalubos. Apay, anya jay agdinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot a pinungot ni Bitinya. Angam si kamat titinulid kan sinakayad na. Nautbalan sa klaang nanang. Ngam sana mabaling. Kukwanak itay. Ngam kukwa tumat inton sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence. Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa atao? No idarom na ka iti trespassing. Anya nga iti maaramidam. Di urayak ang maisarong diti arubayak. Makita na diya babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umnaw? Awan ti makita kadakas ngay bagana. No surutem ti bagana.
pagsayatan mo't laang. Kaisupay ti ayunan nyo? Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akong sentidora nga ina. Makita kat si kati saan arumbang tinaramid na. Ay, day takot mapanrumaot iti inaladan ti may sa tao. Masurunak ngamin, iti kinasalawasaw na. Ang anak ko, pudno ti imbaga na. Agumatang ka iti bukod mo nga likaman, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang na ngay? Ti tao, adi na kayat ti mabyangan. Iso, ti ad-ad na akam mali, ti aramid na. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, pare. Ne, addan sakat na patag nga ibagam maray. Apay arinaot ka nun ni kumari ni Biting niya, pare. Anya, ne, kaanaw? Nasao ngamin ni Biting niya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni Biting niya. Sige, tadamagak to kan ni bagat ko, noon niya tinapasamak. Kunak ano ammom, iso nagdamagakken ka, pare. Ang mga no idi nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalapit nga rod, pare. Madama ngamin ti istorya ni Biting niya, dita sangot ti Tiangge, iso nangngeg ko. Sige, maray. Tayo nakmandamagan ka ni bagat ko. Sige, pare. Day, apay nga agtartaras ka magmag na barok. Nanang, nadamagyo ka din. Ti maipapan iti panagapad da Florence kan bitin niya. Ay, word barok. Ay, may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan ko mo ta nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan ije balay da bitin niya. Wen, ay, bagbagaam di asawam. Binagbagaak, ngam ipeteng na ti madi arason na. Sige nga ron, nanang. Adda nga ta ni Florence ije balay. Ang mga no adamanan na panan na. Pinanawak itay. Bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan ni bitin niya. Ha? Ammo mon ti damag, kat kagap-gapom lang iji opisina? Tinapasamak, ti kayat ko amaamuan. Abe ang nagapa kayo. Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kankwana. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas ka di daytang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita, ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam, wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw, akas laawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din ti dakkel apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadereng ti pagadalan, ti kayat mo asawan? Wen, amin ang naggraduar iti dadya pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kas lalom na homecoming. Una, ay saan aya batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dila dawan na iti balayaw. Isupay ti Miyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam da aladawan na. Iduldulin na da aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di amay san ni bakit mau nga awisan da. Punpunasan nyo matay taladawan nyo, mami. Ay, nagpintas ka di tao. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili amuse. Aging ka ita, napintas ka latta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak laeng dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kaadalam, mami. Ayan dangatan. Ay, adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngam siya, adda aklaang dito'y. Angim sa nabali, ha? Taada kami imot na mangipatpatagkan ka. Da kayo tiliw-liwak, anak ko. No sa anak ko nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi, ti agbalin nga abugada. Kat, ape adi kay nakaturpos ngay. Natay ngamin day di lolom idin, kan nagsakitak mat. Iso sa anak ko na nagtuloy. Saan ka di a batch 2000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kunak no may sakan to amaawis iti dakgalapas kan iti pagadalan. Ay, sayang. Tadyak mabuya. Ada nga min importante apapanak iti dayjang nga aldaw. Ay,
Masapol ang makipagkita ak iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no abatch 2,000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May isa ka kadimat? Saan? Naud-udi ak. Da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan. Gapo iti kabayagnan. May isa nga rod ni Florence no kasta. Jack pa'y katambon no maysa ni Florence. Damagat tuman nagkita kami. Imbag ta nasabat ka. Adaman damagag. Anya ka di abatch ka itinagadalan tayo apagadalan. Batch 2000. Apay ka di? Ay, sigurado amay isa ka kadagiti maawis at tumabuno iti dakkel apas ken iti pagadalan. Ha? Sino tinang-organize? Ada kanubak nang anang organize iti reunion yo. Kasla alumni. May sa siguro kadagiti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka. Saan ka di arumbang nga maragsakan ka? Agkikita kayo kadagiti sigod da kaadalam? Diyak kaya ti sumangong kadakwada. Tapay mare. Di mo ka di kayat amakita dagiti sigod da kaadalam? Makinistorya ka mat kadakwada ah. Tap na maamuan da sa anak-anak katurpos? Kan sa anak abak nang akas kadakwada? Ay, sus. Saan mo ko mga ay-ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idinibitin niya? Di man ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay nalipatan na mo't ka, tinapasamak itinagbaetan yaw. Iso alipatan matan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitak pa'y anakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Poor ti kararuak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay saan ko maakasta, anak ko. Lipatan mo tinapasamak. Kat makiayos ka kan kwa na. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kaya't akasao. Ay, day tati kunada apamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na, tikasta nga ugalay, anak ko. Oh, anya ka dimot lang ti desisyon mo, mare. Makiatindar ka. Ama, no siyak tula ang tilas klas ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga iba inti kasasad mo iti biyag, mare? Mabainak, mare. Diyak kaya't amaamuan da may saaklaan nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan, Lucas bilang? Kan, anya ay ti maganap ko no umatendarak. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayangam kit din, ti gundaway mo ang makilangan kadagiti sigod da kadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminen, siyak kat saan. Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2000, mapan ka ka de? Ay, kakaiso na ama minsan laang ama pasamak iti mano atawan. Italaang ama pasamak. Kaadalam gayam ni Mary Florence. Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di, tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakam mo kan kwa na? Linipat kun ti amin. Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinnaawatan. Kasta kumamot ni Mary Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam? Aywan gaya, Mare. Dinamag ko ni biting niya no matindar iti alumni. Katuan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigod akadalan niyo. Di lakat agbainan. Imbaga na pa'y kit di nga ibagak kano kan ka tao matendar ka mat. Takarkaritan naksaday di babae Jesus, saan mat nga takas ta, Mare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paatiw iti day di abitin niya kat. Saan kumamat ani bitin niya ti makagapo? Ano apay nga umatindar ka, Mare? Kaya't nagsiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mo't akas ta ti panagkitak, Mare? Awan sakit tinakam na ken ka. Nay, apay abalikid ka balikid.
Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin da abitin niya. Kasano akarkaritan ako nam? Ay, di mo kunain ang makiapa ka manan kan kuana. Saan nga apa, ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa? Anya nga ro ti pangkarkaritan na kan ka? Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion, ijay nagadalan mi idi. Ket, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramaton dagiti tumabuno. Anya ko man no formal attire. Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagapad na Florence kan Bitinya, natumbada nga rod, kat sinakayan ni Bitinya ni Florence. Sana nagustuhan ti ina, kan asawa ni Florence tinapasamak. Nagimula iti sakit tinakam ni Florence itinapasamak. Idin totalinipat ni Bitinya tinapasamak. Idi adda mapadpadaanan agad ring, itinagadalan da Florence kan Bitinya. Awan ti plano ni Florence at tumabuno, taibain na ti kasasaad da iti biyag. Idin to takayat mo't ni Bitinya ti tumabuno. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano ko mga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya ko man no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita no awan ti gawn mo. Kayat mo ti mangabang iti kawas ko no kas pangarigan? Addakan ka, no mangabang ka, wenno isaganaam ti gumatang. No gumatang nga, nagnina, saan kung tumot ang mausar? Sayang laeng. Ket, kasano nga rod? Kayat mo matlaang ti umatindar, no awisan da ka? Anya ka dit ibagbagada ang mapasabak iti pagadalan na nagturpusam, anak ko. Kasla alumni homecoming nanang. Umay kanu aming agkakaadalan iti daytangal daw. Ay, iti unos ti mano atawan. Italaan nga da nakapanunot iti kasta. Wen nga rod nanang. Baknang sa kanu ti nakapanunot. Ay, nagsaya atin ngay no kasta. Ay, kayat na nga iburay ti kinabaknang na. Wen nga rod manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkelakit iti magastos na. Taiso kanu ti makaammo iti makan. Matlagayam. Apay nga rod nga agdwa-dwa ka at tumabuno. Awan matgayam ti bayadam. Diyak nga rod kayat amaamuan da asa anak abak nang nanang. Ay, damagan da ka di pa'y dagita? Uy, syempre, adalat agdamag Saan amaliklikan dayta? Imbag ta nagsabat ta dito'y danan, Florence. Anya ko matipagimbagan na? Sakayan nakadimanan? Ay na, lipatom ka din, ti panagapat na. Saan tan nga ubing, tapno agapat amanen. Ada ka di bagam? Ada siguro masapol mo, iso anak isao ka kanyak. Awan masapol ko, kayat kalaang apagdamagan. Anya ko matidamagam? May papanday to iti reunion, iti nagturpusan ta idi high school ta. Saan ka interesado? Saan mo kadi akayat alagipan, dagiti kinaragsak tayo idi kadagiti barkada? Sigurado ade-adal da amin. Idinto taagpada ta saan anak katurpos iti kolehyo. Ay nasaan aday tati panunutem? Anya ngay nga rod, nalpasan ti amin, saanen ang mabaliwan dagiti pasamak. Padasan taman mat ti ag-formal attire? Nakitak ang nagsarita kayo kan ni Bitinya, ijay dalan. Imbag, ta saan mo apinanawan? Panawak ko mga rod, ngam nagbaliw ti panunot ko, nanang. Ay, imbag tanasilawan ta panunot mo. Kat di ka man din nakaarami di iti saan nga umnaw. Daka sa kadilaunay, taibagayo ang nasilawan ti panunot ko, nanang.
Ay, saan mo't, anak ko? Ay, maragsa ka naklaang. Tanakisao ka mo't laangan ka ni bitin niya. Anya ka di tiimbaganakan ka. May papan iti reunion ang mapasamak iti pagadalan ang nagturpusan mi, nanang. Sa bagay, agkaadalan kayo mo't ide. Mabalin yung mo't agtulag, numapan kayo adwa. No, kas pangrigan mapan kami. Masapol nga artapak iti kinapintas, kan kinagarbo iti kawas. Ay, anak ko ay, sabali at talaga ti panagpampanunot mo. At dalata na italimang amade, di ta kaunggam. Saan kayo ka din naging ginmura kanina nabitin niya, mami? Apay anadamag mo dayta, anak. Nasabat ko nga min itay. Kat kinablawan nak. Inikanak pa'y itinaluom amangga. Saan kami nga agap-apa? Basta, dinaklaki ti pakibyangan manan. Ha? Apay man nakibiyang? Uwan. Uray saan arumbang abyangan? Byangan na. Kasta aya. Ay, napanan ni daddy ngay. Apay asap sa pulam ni Daddy. At ang arod nagtulagan mi. Ada yung pagatang ko. Korang man nga rodan, titad na asweldo na, no kasta? Talaga matuloy ka no ti pasken iti pagadalan ang nagturpusan ni baget mo, paray. Nay, nakaamuam. Partidok ti kaadalan ni baget mo, mangangay iti nasawa pasken. Kasta ka day. Isuumat lagayam. Asika ti umuna ang nakadamagak iti maipapan iti day taabanag. Amom ka day, abaro pa iti kabagyak ang mangangay iti pasken. Baro ko nam. Gawan. Medyo ada diferensya nga may hindi pa nagkita na. Ang bak ng itan ijay Amerika. Isuumat lagayam Akayat na ti aggasto para iti Kananda. Tabarupay. Wala. Itatanagawid. Siyempre, kaya nakitaan amin makalangan dagiti amin ang nakaadalan na iday. Nadamag mo ka din ti damag ang nadamag ko. Anya dayta adamag. Saan ka di anagaram idikan ka ni Duro nga da diferensya ti matana? Oh, apay ni Doro, nabiyag ka di pay? Nabayag awan damag kan kwa na. Ay na, nagaramot kanyak idi ngam binasted ko. Jak ngamin kursunada. Oray siya. Pinabainak pay ay di nagaram kanya. Anya nga iti imbagam anang pabain kan kwa na. Di imbagak ti kastoy. Di ka lagbain. Kita ampay tabagim, sakbay nga agaram ka kanya. Unak Ay oray siya, kastamot timbagak kan kwa na. Apay ka di analagip mo day di adoro. Sa anak pa'y asigurado. Ngam iso ka no ti organizer iti mapasamak a reunion iti pagadalan. Anya? Imposible. Dakkan mo ti traveling bag mo. Sa dino ka diti papanam? Inaklag bakasyon iti kabagyak ijay Cebu. Imbag man ta makapasyar kay Jay Cebu. Mabayag ka di ijay. Depende. Nulakat mayat ti tiyempo kan magustwak ti pagpasyaran ijay. Siyempre, agbayagak. Ngam no saan, agawid akmatlaang dito eh. Adda kanto nga ano maangay ti dakpilapaskan dito eh. Ay, saan ko nga amo? Ngam no mairanan to nga addaak, umayak agbuya Adda kumamat tao amayat amang sponsor iti batch mi. Nagmayat kumamat. No agkakabatch tayo kuma, ikarigata. Hanggang saan man? Ay sus, nagsayangan. Bongga kumakat. Aggagayim tayo idi, ngam saan tayo mat ngamin ngagkakaadalan. Agkukuyog tayo lang ang magmag na amapan iti pagadalan. Tawan pa'y idi ti adu-alugan. Sawan itanda pamasahi tayo, kunamkit di Apay tumugaw kang tumakter ka, mami. Adala malaglagip ko anak ko. Anya nga iti malaglagip mo? Para kadagi tinataangan ti pampanunutak. Panawan nakbasit ditoy. Anya nga day tapang panunutom. Tamasapol na panawang kapay. Mariribo ka nak. Iso adinak man kulkulitan. Inak man lagay ayaman, mami. Sige. Ay, bak nang itanday di adoro nga adda diferensya ti matana? Kasla imposible. Ang malagip na pay nga tati imbagak idikan kwa na. Idinagaram kanya.
Am-amom ka din ni Duro nga adda diferensya ti matana. Diyan ngay kanayon tayo idi arabakan no magmag na tayo amapan iti pagadalan. Saan ko unay ang malagip ti itsura na? Ti malagip ko, ti kinadat diferensya ti mata na. Kita man lang agpayso ti biag ti tao anya. Mairuruman idi. Ita, big time man. Ado tinang rabak kan kwa na, gapo iti itsura na. Anya ngay ita. Ay na may saak mat anang tagibasit idi kan kwa na. Saan ka kadi ang mabay na sumangon to kan kwa na? Mabainak Ngam kasanong agkidawak iti dispensar no sa anak asumango. Kasta at tinasaya at atao. Dumawat iti dispensar iti nagkamalyan na. Ay na, idi naamuak nga iso ti organizer kan sponsor. Nakarikna ak iti bain. Uray asino nga taan ng tagibasit idi. No madamag na a big time itan ti tinagibasit na. Mabain lakit di. Sigurado day Tauray siya, kasta ti marikna. Mabalin ka diya si katimangidanon iti daytoy notice. Wano invitation card sa daytoy. Itag mo kun ni bakit mau. Kentay agnagan iti Bitinya. Agkaruba kayaw, sana ya. Ay kat ariglado Dumanon ti impawit mo. Inton umay abulan sa dayta paray. Tapno makasagana dagiti masaknan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan inton agkikita da. Ay ke mapantan tumit ta addan tumit. Dance for all ako nada. Parang mabalin ti makisala. Ang mabalin nga tang agsala dagiti saan nga alumnos. Mabalin siguro no i-request tayo. Ay, pagsalaan damat nga ta, dagiti adda asawa na. Ay, isalak man to ni bagat ko. Bakit? Awatam ti ipapaitagdagan ka. Anya ka di daytoy. Kita, noon niya dayta. Ipan kumot daytoy maysa para kanibitin niya. Apay asikapay ti mangipan, ibaon mo ni Noli. Sana mabalin. Ang mga numapukaw na, uno matinag na. Marugitan tulakid day. Katanya ko ma, pagtaktakan pa'y dayta. Siya nga rin tinangipyaran da, isu amasapol nga idanon ko iti masaknan. Adakan ka no pagbannugampay nga ipan. Ay, noon niya ti impyarda kanyak, masapol nga idanon ko. Mayak man, bitin niya. Mabit lang, umayan. Ni, si kamat manong. Anya ti maipaay ko kan ka. Kwa, itad ko lang dahito impawit da para kan ka. Ay, adi amanak manong. Anya ka di dayto Lukatam atap no makita. Sige nakon. Umnag ka pa'y Saanan? Sana bale. Naitad ko matanday takan ka. Sige nga rod manong, kat adi amanak manan. Day, anya ka di day ukradam. Umatindarak nga ta iti dayto nga okasyon. Anya aya day nga okasyon. Diyan nga ibagbagada a reunion iti pagadalan me nanang. Tapay asyak ngay ti damagam. Sika ti mangedeng no umatindar ka wenno saan. Ay anya aya ti pagduado-am. Diyak nga rod kayat amaamuan da agagangay lang ti panagbiag ko. Saan nakabaknang. Kan ordinaryo lang nga empleyado ti asawa. Ay, saan aday tatilapad, tapno saan ka nga umatindar. Agpakita kakit di kadagiti kaadalam ide, kat ipakitam, anasalun at kapay. Ni Florence ti masabat ko. Florence, mapan ka kadimot iti awis ti kaadalan ta? Mapan ka kadimot? Kayat ko ti dumawat iti dispenser iti kaadalan ta. Gapo iti panang tagibasit ko kenkwa na idi. Maaramid mo day tanog, kita kayo? Apay, sika, saan ka kadi amakarik na iti pan nakakonsensya? Ha? Malagip na pa'y nga taday jay? Imposible adi na malagip. Anya nga tati mapasamak, inton agkikita tayo amin. Nang runa ni Doro nga ada diferensya ti panagkita na. Day ti padaanan ta. Bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Ne, apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Ni, apay kumaama insulto ka. Gapo kadi, tagbubulod ka.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agtultuloy nga agduadwa ni Florence, no tumabuno iti reunion da. Tadi na kayat amaamuan dagiti kaadalan na, nga iso kat saan abaknang. Iti nagkita da kan ni Bitinya iti dalan, na alumamay iti panagsaon ni Bitinya, iso asan daan nagapamanen. Iti daytamot lang aldaw, naamuan da Florence kan Bitinya, at isigod a kaadalan da at nagtagibasit da, ti sponsor kan organizer ti Pasken. Iti naawat dan ti imbitasyon, at da nagsaritaan dagiti dua. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Dayta ti padaanan ta. Bumulod ka kadi iti paggaon mo, wano? Apay adamagam no bumulod ako no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay kumama, insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod ako no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tanoad da pagbulodam, bumulod akmat. Tamaminsan laeng mat nga isuot. Jakon gumatang. Jak pay amo no gumatang ako no mga bangak. No adda mabulod agaw. Nanang, kaduan dakman ta, intayo agbirok iti abangan akapintasan agaw. Day, asino ti agkasar ay abangampay iti gown? Saan a wedding gown nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, aggown kapay. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamot launay, anak ko. Apay aya, amasapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko. Siyak pay laang ti Muse. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amaday amapasamak. Gapo iti dayta akina arjod mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa dayto yan ang nakahanger, mami. Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ti kapintasan, inton ibadok dayta. Ha? Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesa no kasta? Siyak to ti sang kakita da, tamayat ti Maris na. Kan ado ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina dayta ka, mami. Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti siya. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mang kita iti abangan ta akawas para iti reunion tayo to. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapanmang kita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni Nanang. Ala, ingkamutan. Agkita kan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyog ta kuma. Tauray agpada ta iti kawas nga abangan. Kasano ko mga agpada no saan ko akayat ti kayat mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli. Numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaa. Nalpasak matan anak kaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawas mo. Ha? Kwa. Nalakalaang. Jay saan anangina ti inalak. Mamaminsan matlaang nga aramatan. Sige, tainakman mat nga rod mangabang iti simple. Jay saan anangina. Hello, Gayam. Ayan mo ka di ita? Ada, dito si Bungo, gayam. Apay ka di? Kaano ka di nga umay diti lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga min masapol ko ken ka. Napatag-unay. Anya ka diti masapol mo. Umayag gayam dita. Taada na lipatak. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga rod tiyo umay mo?
Umayak man ni balayo. Ura intong Domingo. Umay kam tulaangan. Sige gayam. Umayak iti malam, tapno siguradong adda ka. Sige, bye! Barok, bagbaga amman di asawam. Nasa unang ngamen, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayom na. Ano na ti alahas, nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akawas, ta pinagabang na ti urnong mi. Ay, imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Hay unay ti asawa kaya. Ay, bagbagaam, tadinak matdenggan. Bareng sikat idenggan na. Una nang, bayan nyo. Tainton sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan. Tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka di awit mo. Lupot samat. Jayman aramatak inton madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka di ti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang ngamin no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamat wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma, no may sa asyap tinagabangan mi, tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng, tairwar ko iti supot, tapno makitam. Wow! Nagpintas! Bagay mo dayta, tanapu daw ka. Napintas ka di matlaang. Amangan no siyak tumat ti kalaadan iti kawas, inton madanon. Napintasan daytoy. Awanan makunak. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. Adamot alahas mo na. Simple lang, kung saan anangina dagiti alahas ko. Maan ano kuma. Apay, pinartapan aya ti alahas day tapasken. Apay aya akong traendak. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Iti mo't gayam ko. Ngam kababain, nga ingkagat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw. Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan. Kayat ko ti agaramat iti nanginang alahas inton madanon ti reunion. Period. Gayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga no partsenda, pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, isong aduda. Rinabak ko ti kabagyak, nga inta agbuya, ti kunana ke kaslagista ka naw. Ay kat, imbag nga ron takabagyam ti sponsor. Iso amabalin talat ti mapan. Ay, kuwa na pare. Nasingpet ta dya kasinsin ko, ura da diferensya ti mata na. Huwag nga ron, agasam. Bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ro da dya kasinsin ko. Ang malas mat no maipapan iti ayat. Unang mitata nagbalik bayan, ke adu ababalasang ti mayat kang kuana. Nang runa ke baknang, Agpaisot ako nam pare. Adu ita ti rupat kwarta. Sapay kuma, tanapud no ti matumpungan na abalasang. Ni, da kayo matgayam nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence, balasang ko. Ay, kunak no saan ang makialumnay ni Florence. Mapan matgayam. Ay, nagbaliw mo ti panunot na. Ay, uray taawan mo ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation. Amangan no saan akon nga umatendar nana. Iso na laeng. Ta pinili ti sponsor a formal ti kawasyo. Wan nga ron. Tinaudi pa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip-lakit nga ron day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg kadagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wan nga ron nana. Manipod nagsisina kami iti nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakikita. Hello gayam, ada ka din dito lugar tayo? When gayam,
Umay kan, tagsubliak matlang ijay sibuin tundigan. Wan, umayak. Tanapatag namin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapula. Anya aya day nga ibagbaga makasapulan. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabitlaan tagrubwata kon. O sige na Rod. Orayan ka. O sige, bye! Ne, papanam. Apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumakan kwa na. Saan mat siguro nga importante da nga ibagam. Apay ko maasaan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublik mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Ala, sikaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangkan ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlatta. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Ita lang nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man, tibalay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak, anang ipadakkel iti sigod a balay mi. Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpanton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay katag simpan, gayam. Sige, mapanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amo mat na damaangay a reunion iti pagadalan. Saan ka di? Wan, ang maera na nga awanak. Abay, awisan na ka di. Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun naklang mat dayjay Kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng noan niya dayta. Ita ka lang mat amang ibaga kanya. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo. Ta aramatak inton reunion. Alahas ko na. Uwan kumagayam. Isublik mo't laang apaman amalpas ti paskan. Basta saan mo abay bayagan nga isubli, Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka nga rod nga agsubli Agawid ak diti kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanen papana. Araglado kayam. Ikarik nga isublik apaman amalpas ti paskan. Ay unay mo't daytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas abato na. Iso ti pinilik nanang. Nangina siguro da ito Ay talaga anangina Imbag man, taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Syakto ti kapintasan iti bado kan alahas. Inton madanon ti paskan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu itaalawas ang napauluan ti managbulod. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Unay daytan nga ikaw kan kwentas. Nagdadakkel ti perlas abato na. Iso da ito iti pinilik iti nagbuludak nanang.
Nangina siguro dayto eh. Ay, sigurado dayta. Imbag taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Ay na, siyak to ti kapintasan iti bado kan alahas inton madanon ti pasken. Ay, lakit di alwadam dayta alahas. Nangina dayta. Wen nanang, basta masigurado ka siyak to ti kapintasan inton madanon ti reunion. Ay, abak mo pa yung dagiti di adal no kasta. Intun malaman ti pasken bakit? Nakasagana ka din. Magagaranak nga roden amang isuot iti gown kan ti alahas ko. Si kanto ti aglang lang a prinsesa iti dayta pasken. Pakaragsakak to dayta nga okasyon. Adulakit iti umapal kanya. Tila ang managapal, ti umapal kan ka. Dinakman kon kontraan. Kontrabida ka manan. Ibagbagak lang ti pudno. Mabalin araaman da ka. Nga, saan da kang apalan? Basta, addala ta umapal kanya. Hello, Mare. Mabalin ka kadi adistorbon basit. Sikamat, Mare. Mabalin lang ta, Awan matar-aramida. Awan ngamin kanyak ti cellphone number ti kaarubam abakla na laing nga ag-makeup kan agurnos iti buok. Maawa, takti kayat mo asawan. Sige, tayo nakibaga ta umay kami dita. Agyaman ak, Mare. Urayan kayo nga rod dito balay. Sige, tapno makitak mo ti ayos mo. Ad naman ang ti kinapintas ti kumarik no maayosan kan agaw. Magagaranak paikit din, Mare. Nabayag ajak nagsuot iti gown. Ni, da kayo matimasabat ko na. Mapan kayo ka di ijay balay da Florence. Hawan, balasan ko. Ay, saan ka di nga inton malam ti pasken nyo ije pagadalan? Wala na. Agawid ak metantay nakagsagana. Ay, agsagsagana mo't siguro itan ni Florence. Lakit di nana. Sige nga Rod, agkita kaming to ije pagadalan, nana. Ay, wan. Ay, naggarbo kayon tunga ta amin ijay. Amo pa yan, nana. O sige nga Rod, nana Sige, balasan ko. Imbag ti saan kayo amauday. Wow! Adda pa'y atiw mo a prinsesa, Mare. Sumilap ti alahas mo. Nagdadakkel ti bato na. Ay na, nagpintas ka, Mare. May bagay ka din matlaang, Mare. Bagay mo launay, Mare. Ay na, nagpintas ka kit din. Siguro, sikat ti kapintasan ni Japaskan. Nga ta, Mare. Saan nga ta nga dapay napinpintas? Tada igatang da iti napintas agawn kan alahas. Oray napintas ti aggawn kan agalahas. No saan mat napintas ti mangisuot? Sa bagay, pudnot ako nam. Saan abagay ti gown, no saan napintas ti tao amang isuot. Agsagana ka nga rudan. Tamapan kami mamat agbuya iti ruwar ti pakaangayan ti paskan. Naarkusan ka no ti covered court iti pagadalan. Ijay ka no ti pakaangayan ti paskan. Ay na, unay kat tipintas mo. Sikat isang kakita dagiti kaadalan ka. Kasta ka di? Ay, madamdama, mangrugin ti programa. Kalpasan na, Dance for All, tinaikabil iti programa nga imbunong da. Ayun, kaopisinaan ka din nila kayo mo ti kadwana nga imunog iti covered court. Wen, Roy tinagan na. Kabagyan na kano ni Doro nga sponsor. Anya? Isumit lagayam anapalubusan da asimrot iti covered court. O anya, naragsak ka kadimot lang itaarabi. Wala, makitak namin dagiti sigot a kaadalan ta. Ay, adapay saan ko ang mabibig katakwadan. Kas ko maitiday di alam saan. Asino ka di kasasauti nakakurbata iti stripes analabasit. Di ka din nakagaon iti berde. Mabigbig mo ka di no asino dagi jay. Agasawa dan sama talag sweet da. Saan ka di ani totoy di lalaki? Ala, ninsamat mimi di babae. Ay, isudagayam tinagasawa. Wen, malagip kun. Ni Mimi nga agpaiso ti babae. Ni Totoy mo't ti lalaki. Ay na, nagdakkel ti nagbaliwan da si ka. Ti anak ko ti kapintasan. Kan kagarbuan iti suot. Ay, Nana, makitam ka din ni Mari Florence. Wan, basag. Uray adda tayo diti ruwar ti covered court.
nawaya ang makita. Madlaw ang naragsak launay ti kumari. Naragsak da amin nga agkikinumusta. Ay, sus, adda kumamat kastoy ang mapasamak iti batch me. Nagragsak gayam nana. Nalaing mat tinangorganize. Tabinirok na, dagiti kaadalan na. Ay dakkel, tinaitulong ti social media. Iti da ito'y apasama. Agpaisot ako namnana. Babaan iti Facebook. Mabirukan, ti kayat mo abirukan. Nadano ng tipad-padaanan ta pare. Ti dance for all. Uy, inak to isala tinapintas nga asawak. Masapula siya ti umuna amang isalakan kwa na. Ay sus, ato lakit tay. Kagar amang isalay at asawam. Kaya isumot ti kapintasan ni Tarabi ay. Apaman amang rumitit sonata. Isala ko ni misis ko napintas. Kapay, madanagan kamay no isala na tinapintas nga asawa. Ah, saan makit di? Nga masapol asyak ti maununa. Ay, kasla first base. Siyempre saan ko nga ipalubos nga ununa andak? Ay na, nagpintas kan bagay. Sikat ti kapintasan dito'y dancing hall ita arabi. Amom lakay, nagragsak kak itarabi. Awan makaartap kanya kiti kinapintas. Pati kawas kan alahas. Siyak ti the best. Ay na, naggasatak. Gaputan na kapimpintas ka. Matiritir titing timang kita kan ka. Idi lumabas ka iti kalsada. Oray matiritir amin at ang ngada. Saan lakat ang matiritir ti tangad mo? Na. Apa yan? Brown out mo tag. Ay, nagsip na. Jack makita ti dalan kong agsubli ti tugaw ko. Ni. Agliling natlutan dagiti tattao. Ay na, ni agkakaribuso damot din. Huwag nga ro, nagsiknag. Ay, urayan tanga addan tumanan ti silaw. Barang addan nakasagana a generator. Anay ko! Ay, si makikito alam payag ko! Anay ko! Nagsipngat matan balasang ko. Apay ang nag-brown out kat adapay paskain. Ay pan nakairanrananan. Ay, huwan nga rod nana. Ngam, adamat nangag ko anang ibaga ang mapanda iti ayan ti generator. Ay, madamdamadan ton silaw. Ay, urayan tayo nga rod alumawag. Jack makita ti dalan. Sapa iti nag-brown out ka nagkakaribusuda. Ay, win nga rod Kaslada nang igagara anang idep iti silaw. Adda nga tanana? Nang rabak da nga tawon, no? Ay, saan nga umno arabak ti inaramid na no asino manday ta atao. Ay, agyaman ak. Adamat lang ti silaw. Laki, kita ang mana. Nagsakit nila payag ko. Bakit? Agdardara tila payag mo. Kan, awanan dagiti ikaw mo. Ay, sus. Pati ti kwintas. Awanan. Ada nang sipdot, hindi nag-brown out. Saan mo ka di anarik na? Kunak nunay kabit laang. Tagkakaribuso dagiti tao. Anya? Ay, una yan. Kan, Ay ko. tagaw mo. Ay, nadaraanan. Ala, agawitan. Taing kaagasan tila payag mo. Ay, narsang tila payag mo. Ay, una yan. Kalason nga ti pisang tilapayag ko. Masapo la mapanipadait. Kasano pa ito ti binulod ko nga alahas. Ay, kapilitan asukatan ti binulod mo. Tanakababain. Ay, day takot ti kongkonak. Gapo iti ayat mo nga agpasikat. Sikan, tinaisarsarak. Pangalaam itan iti isukat mo. Sigurado, nangina dayjay. Anya itan ti aramidag. Alangan na ibagak ka ni Lourdes anasipdot. Ay, day tuyan jay nakunak anag parik na kanyak amade, amapasama. Tulungan dag. Anya ti aramidag. Pangaasim lakay. Tatulungan nag. Ala, agsukat ka pa'y. Tain-tain padait talapayag mo. Uno saan? Kastanan. Aping agsukatak pa lang. Ay, nakagaon ka kadi amapan ni jay ospital. Sapay nadaraan mo't nga road. Nagdardaras met da Florence anagawin idirabi eh. Api nga ta. Diyan ka mo. Kaslad da ilimlimad mo. Anya ko matiilimad ko. Saan kami ang nagkuyog ang nagawid? Takanwa na ti inanakan ti asawa na. Itinagad da ti silaw. Napansin ko asaan ang nagsubli iti tugaw na.
Ang mga numabutang brown out man ang iso nagawid dan. Kasta nga ta? Ay, kuna na simple lang ang tigaw na. Saan mo? Tabongga mo. Anya nga rod ngay, no iso ti kayat na. Kunamlan, prinsesa. Nakita mo tinaggapuantang aglaklako iti alahas. Nangina ti perlas akapada tinapukaw mo. Pangaasim at ay remedyo talakay. Ikarik, saan ako nagbulod pa'y. Kapilitan nga ilaw ko tati motor ko. Aglunak, tabasit ti suldok. Ay, gapula ang iti daytang alahas. Ay, una yan. Sige man nga rod lakay. Ikarik at tulungan kang agsapon iti pagbiag tayo. Kapilitan akasta. Tawan kat nga rod masusweldok. Tailon ko kat nga rod. Tapno magatang ta, tikas itinapukaw mo. Umutang tapayin itirwar. Namasukatan ta ti alahas. Saan ako nagbulod pa'y. Promise. Gayam, isubli kon ti alahas mo. Agyaman nak Kumusta ti Paskan? Naragsak ka di matlaan? Ha? Uuwan. Uwan gayam. Naragsak mat. Eh, Itay pa'y anadlaw ko analiday ka, gayam. ha? Ada ka di parikot mo? Awan. Medyo nasakit lang amin ti ulo. Iso nga aglaladutak. Kasta ka di? Ay, imbag ta na danon nakita dito balay. Agrubrubuatak ngamin, tada emergency. Inton umay alawas, agsubli ako ni Jay Spain. Kasta ka di? Sige nga ruta. Agawid akong gayam. Happy trip iti papanam. Agyaman na, gayam. Gayam! Si kakadidaytan? Apay akas kala na parigat at akong iti kakutong. Bakbakitanan ti tsuram. Awanan da di sigod a kinapintas mo. Gapo dahito iti perlas a binulod ko idikan ka. Gayam. Di ka maawatan, gayam. Anya ko ma, ti pakay naigan ti perlas. Nasipdot idi day di nga alahas. Imutang kami iti dakkel a kantidad tapno makagatang ak iti kasukat na. Nagtrabaho ak iti husto tapno mabayadan mi ti utang mi. Gapo iti nasao nga alahas, gayem. Anya? Nagrigat ka? Gapo lang iti alahas? Katno saan apod no a perlas day jay? Ha? Peke, jay binulod mong alahas. Anya? Peke kunam, gayem. Katuan, peke, jay impabulod ko kan ka. Nay, apay asan na mailadawan day tarupam. Nagsabat kami ka ni Lourdes. Kat, anya ko matipagladingitam. Nasukatan mo't ti alahas na. Day tangarod kat. Imbaga na apeke kanu ti ikaw kan kwintas anasipdot. Kat sino katanta iti pudpud no, jay alahas na. Anya? Ay na, gapo iti kinalaing mo abumulod. Nagrigrigat takat nga raw. Ay na, peki pa'y mat nga raw jay alahas asino katanta. Uwan nga rod lakay. Sorry. Iti ka ano man. Diyak to nagbulod pa'y. Naliksyonan kamit itan. Ngam nalpastan ang nagrigat. Ay, una yan. Permi ababawik itan lakay. Apagdarik mat adayaw. Ngamrigat mat iti mano atawan. Ti katukad na. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.